nje by right no Gusii senge gento kirikia bekwa seke Gusii ndetengeranĩria matabomba ari akwana mang'ana ari asomonu gwike Gusii umuroberi ori orenge kericho na arengo in person monto tayo uramete gosaga kora ebintu kiarenge mamincha buna bagoteba ngo monto chire koira abantu mamincha ne karanga rikyo Gusii buna torengerera tibono iga ekaro ya arenge boigo igontete goteba mugakori konyensigete ubumurai bwe chama ya PDP ogocha gotiokio monwa gocha goteba ng'aba Gusii bachire bugeka ase gento getarenge boigo atigo bonyanda mwamu bwabwate ekiara nonyene era se miaka ya 10 osiriria abagusii aso gotwara gachama ka yabe getoko korageria familia yae igo tuachieta amo buna abagusii toteba ning'anga kitoko baamo toboririe bintu bitamo buna abagusii mae komosika mosike mansoni oyonge kiara era narone record yo goteba ngonyene ebiame ebitoko bibuna totware kiame kemo togenda buna abagusii tokogendamo igo ndete koboringa nonyene abantu bali muakana amatabomba akanuko rumumbu ali agocha kurama omosiketi Bosire bwerure gutumie nibo yae kobeka Bagusii amabuno mogaka egera abantu tabamo ayegwa masikani yaye onye matagete koriye bintu mokurikose mokoriyo sana yanda morigie lakini motigana na Bosire momosike obochoni borimo bwate ntotaete korora ntoma ete Gusii direction tokogenda ngoye banga tore na ritoje tobabanta abaya tomanyanganga kitoko sukie ko Gusii gochibosio twarosi na kono kubagana abagusii ngenje kabireye no amago tema ngango salimore ketimo konyara kiara twarenge twensi amo igotete konte bingayo ore mamincha yabagaka kanso bedas barenga lya bagaka banene abarayibe kanisa barengo abaraya abalimu nabangina nabali barenge galia ayabona ura mokonko babwa wana gotema no eri tukelimo beka Bagusii amo batento tatande direction ye osikomo Gusii ayaganda oriye bintu byabanya kwana gusaneka oriyo soko ligo kirakini osike Bosire obekiro Gusii amo okore